Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla ka bondi Kibaru Network, ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi NPP diŋo doo bulu, i ka a fo muŋ ye ko Sheriff Mballow, ate le be diyaamu kaŋ koteke. A ko a naata le ka jaabiroo ke moolu la munnu ye a loŋ ko wolu le United Democratic Party diŋolu ti, a naata ka jaabiroo ke moolu la, a ye wolu toolu kumandi, a ye minnu toolu kumandi, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Ate Sheriff Mballow, a continueta a be saataroo ke kaŋ. A ye yitandiroo fanaŋ ke ko moolu ye a jaabi, wo la jaabiroo a maŋ ɲiiɲaa ɲaa koto, anduŋ fanaŋ a ye miŋ fo a ye a maŋ a ɲaa faa. Ko a ka moo le maa muŋ ye a loŋ ko alifaa leŋ ate yaa. A be diyaamu kaŋ wo kuwolu la, a ye miŋ fo wo fanaŋ kono, ali be wo fanaŋ bee moyi la. Sheriff Mballow, a diyaamuta koteke. A ye yitandiroo ke ko kirimbaasi baa muŋ ye a loŋ ko United Democratic Party moolu ye wo le kumandi West Coast Region, a ye kijafaroo ke baake, a ye boriŋ-boriŋo ke NPP, anduŋ a ye moo jamaa bondi a noo to. A be diyaamu kaŋ wo kuwolu la, a ye miŋ fo wo fanaŋ to, ali be wo fanaŋ bee moyi la le. M be duŋ na wo kibaaroo kono ka ali lamoyi kumoolu munnu ye a loŋ wolu le fota jee, ka ali tentu doroŋ, ka ali jayi, ka ali niŋ baara. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲeemaa la. Assalamu alaikum, NPP, UDP, GDP, GDC, doyi political parties olu bee mennu be ɲiŋ kafoo la. M be moolu bee kontoŋ na, ali la baadiŋmaa Sheriff Mballow naata doroŋ ka moolu kontoŋ, Gambianoolu. Luŋ baa meŋ ye a loŋ ko bii i ye koo dii UDP la, i balanta ka kafu UDP la, i la ɲiŋ kutunkanneyaa meŋ ye a loŋ ko i ye a kumandi moo kuntaŋ comme Lamin Silla meŋ be New York, moo kuntaŋ comme like Lamin Khan meŋ be Germany, moo kuntaŋ comme like Bamfa Kamara meŋ be France, i ye kiliroo ke nuŋ i niŋ Brikama Area Council la chairman Yankuba Dabo, i ye buloo dii ɲoo la ka moolu la council kodoo ka a domo, i lafita a la ɲaameŋ. Bari Gambiyankoolu ye koo dii UDP la ɲiŋ kiliroo la bii, n ko moolu ye a je, wasu moolu maŋ finti Brikama, moo dantaŋ mennu fintita, itolu faŋ fo maloo, wo le ye a tinna, i ka video kotoolu taa, ka wo naati jaŋ, ka a yitandi ko moolu naata i siyaata saatara. In the actual fact, Gambianoolu, i maŋ soŋ ka finti ka naa ɲiŋ so-called yeloo de meŋ ye a loŋ ko tuluŋo ye wo le kumandi ka moolu la kodoo taa ka a domo balafiriyaa to. So, m be Gambianoolu tentu la, m be i jayi la, bii ali ye demonstrationoo ke ka a yitandi ko alitolu maŋ lafi ka kafu kafoo meŋ ye a loŋ ko i naata Gambia kodi tiɲaa la, wo lemu UDP, meŋ ye a loŋ ko meŋ be wo ɲaatonkayaa, wo lemu Brikama Area Council la chairman Yankuba Dabo. A ye kodoo meŋ taa area counciloo to, ka a dii aniŋ a la counciloolu ka moolu mobilize, ntolu ŋa a kalamuta ŋa a je le. Yoo, bari, janniŋ m be continuer la doroŋ, ali la baadiŋmaa Sheriff Mballow, m be moolu bee kontoŋ na, m be bankoo president kontoŋ na, His Excellency President Adama Barrow, aniŋ First Family ɲiŋ, Commander in Chief of the Republic of the Gambia, meŋ ye a loŋ ko ate lemu party secretary general NPP, His Excellency President Adama Barrow, and chairman of OIC. Yoo, m be kafu doolu fanaŋ kontoŋ na, partiyolu mennu ye a loŋ ko i naata ka laa presidentoo la, wo lemu, i naata ka lafaa a la, ka a maakoyi dookuwo la, wo lemu APRC, NRP, GDPD, NCP, and Citizen Alliance. Yoo, m be diaspora fanaŋ kontoŋ na, moo kendoolu mennu ye a loŋ ko i ka NPP support, m be i kontoŋ na baake, m be duwaa la i ye fanaŋ. M be a fo la moo bee ko ali nuŋ baara, ali nuŋ baara, ali ye siŋfaa meŋ taa bii ka koo dii UDP la, wo mu kuu meŋ ye a loŋ ko ali ɲanta ka a continuer Gambia bankoo kaŋ. Muruta naŋ ali la baadiŋmaa Sheriff Mballow, comme n ka meŋ explain nuŋ jaŋ, Gambianoolu meŋ ye a loŋ ko i lafita Gambia bankoo la, i siita i la buŋo kaŋ, i continueta i la dookuwo la, i ye koo dii UDP la ɲiŋ kiliroo la meŋ ye a loŋ ko saayiŋ kari jamaa i be kumandiroo ke kaŋ, ka a yitandi ko Yellow Day, Yellow Day, bii Gambianoolu ko no to Yellow Day, i fele, i ye i la dookuwo continuer, i ye ɲaa kaasi, kiliroo meŋ ye a loŋ ko moo kuntaŋ miŋ ye a loŋ ko Lamin Kam, meŋ be siiriŋ Germany, moo kuntaŋ, like Bamfa Kamara meŋ be siiriŋ France, aniŋ moo kuntaŋ, Lamin Kam meŋ be siiriŋ Germany, aniŋ Lamin Silla meŋ be siiriŋ ntolu la America bankoo kaŋ jaŋ New York, Gambiyanoolu, i ko i te danku la ɲiŋ moo kuntaŋo la meŋ ye a loŋ ko i niŋ moolu mennu be dookuwo kaŋ in the Gambia, wo le mu chairman, UDP la chairman, Yankuba Dabo, wo le ye jiyaa Brikama, ka moolu la kodoo taa, ka a dundi kuu to meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la. Ka a dundi kuu meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, ka a yitandi ko Gambiyanoolu ɲanta naa la, UDP-nkoolu, ye doŋ, ye tuluŋ ke, ye moolu la kodoo domo a ɲaama, bayiri ntolu bee ŋa a kalamuta jaŋ, jumaa le ka complain jaŋ ka a fo bankoo be koleyaariŋ. So ŋa a miira saayiŋ UDP-nkoolu te finti la, booniɲoolu te finti la ka audio dadaa jaŋ ka a yitandi ko bankoo koleyaa be bankoo kaŋ. Kaatu ko ŋa meŋ je, bii, moo dantaŋ meŋ naata finti, wolu maŋ ke moo bataa ti, moo bataariŋolu ti, wo lemu tooɲaa ti fanaŋ. Gambia is nice. So Boni Dabo, ŋa a miira a ɲanta siŋ doo le taa la ka a yitandi ko Gambia is nice, wo lemu tooɲaa ti. Democracy meŋ be keriŋ, ali la baloo be firindiŋ, ali lafita meŋ wo meŋ, ali be a ke kaŋ, wo mu Ala tentoo le ti. Bari meŋ kummayaata doroŋ, ka yitandi moolu bee ko bii Gambiyanoolu ye koo dii UDP la, i ye kumandiroo meŋ ke, i ka a fo Yellow Day, i maŋ lafi ka participate, aniŋ i maŋ participate, i ye UDP moo dantaŋ ne bula, i taata jee, i ye doŋoo ke, i janjanta, i ye moolu la kodoo domo, i ye benatinoolu domo, i janjanta, wo le keta bii. Yoo, ŋa a fo i ye nuŋ, ɲiŋ kiliroo a te work la, aduŋ Gambiyanoolu te ali danku la, kaatu ko ali maŋ feere ke meŋ ye a loŋ ko ka moolu bee, feeroo meŋ ye a loŋ ko Gambiya ɲaato taa, niŋ ali ye moolu kumandi nuŋ sesetaloo la, Gambiyanoolu be ali danku la, ka dulaalu fita, ka Brikama seneyandi, wo le ɲanta ke la nuŋ. Bari ali ye ɲaa kaasi wo la, ali ko ali be moolu kili la, ali ye moolu la kodoo domo tuluŋo kaŋ. Gambiyanoolu, ali numbaara baake, ali ye koo dii UDP la, ŋa a miira ɲiŋ mu lesson le ti throughout the country, ali ye a je meŋ kumandita Wasu mitiŋo ɲiŋ, i ko provincial boo le ɲanta beŋ na jee, wo lemu ko Basse LRR, meŋ ye a loŋ ko wo mu central meeting, moolu maŋ taa. Brikama fanaŋ ali ye a je moo dantaŋolu meŋ naata, ntolu ŋa Brikama mitiŋolu je meŋ ɲanta ke, meŋ ka ke nuŋ, comme ali ye a loŋ ɲaameŋ, 1996, kabiriŋ Lawyer Ousainou Darboe le mitiŋo kumandi jee, moolu la siyaa kamma, a maŋ jii noo motoo to. So ɲiŋ doo ŋa a je, the same thing ne, ɲiŋ doo moolu maŋ siyaa, aduŋ i tayi, saayiŋ UDP-nkoolu, i be video kotoolu taa kaŋ, i be wo le share kaŋ, i be wo le partage. Fo maloo, malu baa lem bii UDP maluta, i nimisata fanaŋ Gambia bankoo kaŋ, wo lem tooɲaa ti. Sirifu Mbaalo, Sirifu Mbaalo, haasidiyaa bula. Haasidiyaa bula, i kutuŋ kandeyaa bula. Sirifu Mbaalo, ŋa a miira ite ɲaa tete le, meŋ be Gambia kono bii ɲaa. Bari i ye a loŋ ko keebaa baakaraŋo meŋ ye a loŋ ko tiloo mala kaŋ, a ka a fo moolu ye nte ɲaa maŋ tiloo je, a ɲaa bitita je, a ka a ɲaa maŋ tiloo je, ite wo jeerindi noo la tiloo la. Haa, ŋa wo expect le kaatu ite niŋ i siifaalu bi naa sii la, ali ye a fo ko unsuccessful so-called Yellow Day. Hani finkintoo meŋ ye a loŋ ko a buka i je, gumbo, gumbo. Gumbo yi xam nañ ni dëkk bi tey nelaw amul foofu noonu. Haa, ntolu niŋ i yere be sunuriŋ. UDP ye sunoo le soto. Wo le kuwolu talaa domandiŋ, bari hani wo bee de, UDP diŋolu ko m be sunuriŋ ɲaa wo ɲaa, m be kuruntu la le ŋa futa ɲiŋ dulaa to ŋa yitandi moolu la ko ntolu la ɲiŋ paa bii, m maŋ ɲiŋ kanu kenseŋke. Ɲiŋ ne be ali jusoo teyi kaŋ. Bari i ko feŋ te kutu daa kono niŋ a maŋ ke foɲoto faloo ti. Haa, atolu niŋ ali siifaalu, m bi naa labaŋ na ɲaala kaasi la atolu la, because bii muumee, ŋa a miira ŋa meeta ali kumandi la jaŋ ne, nte nana maŋ a loŋ faŋ ko atolu doolu be ɲiŋ forumoo kono jaŋ ne. Atolu le duŋ ko atolu le mu Barrow la campaign-laalu ti, ŋa ali kumandi jaŋ ne fo tiloo boyita nep, m be siiriŋ ɲiŋ forumoo kono jaŋ. Ali kono moo maŋ soŋ finti la. Because ali buka lafi ali niŋ moo ye debate, ali ka naa komeŋ ɲonkumoo. Niŋ moolu fintita ali ye yoo le, yele beta ali ye duŋ, ali ye moolu la subu kuntoo suuɲaa doroŋ ali ye maŋ. Niŋ moolu fintita ali ka naa ali bee disappear. Niŋ ali laata ali faŋ na ka politicianolu le maata, ali pareeta politikoo la. Ali lafita le atolu ye a choose, any topic ali ye meŋ choose. So ŋa be ɲiŋ platformoo kaŋ jaŋ. So ali ye time wo time choose, ŋa be ɲiŋ platformoo kaŋ jaŋ. ŋa politikoo ke. Meŋ ye a loŋ ko a te ke la ɲoo attack ti, a be ke la politic of ideas, a be ke la politic of agendas, a be ke politic le ti meŋ ye a loŋ ko, you know, everybody will be responsible for your words and everybody will try to bring your point and defend it. Niŋ ali pareeta wo la naŋ, hani niŋ NPP bee pareeta wo la, ali naa ŋa beŋ ɲiŋ platform o kaŋ jaŋ. Wo le fisiyaata ali bi naa jaŋ, ali bi naa kuma sotobaloolu fo la, meŋ ye a loŋ ko, you know, moolu ɲaa be tiliniŋ kuwo meŋ na, ali ka wo ke moolu ɲaa koto ko, atolu dammaa le ka je, moo buka feŋ je. Hani meŋ tuloo teyita, waraŋ meŋ ɲaa teyita, meŋ be Gambia kono bii ye wo je le. Bari ŋa wo expect atolu bulu le, atolu hani UDP nkoolu ye la ali ye jeere baabaa la kono, Red Sea. Hani ŋa laa wo le to m be swim la, ali si a fo moolu ye ali be n faa la kankaŋo la. Feŋ te naa, haasidiyaa niŋ kutuŋ kanneyaa doroŋ. Bari a beteyaata. Billahi wallahi tallahi. Sheriff Mballow niŋ a siifaalu ka atolu la audio faŋo lamoyi, it's a big embarrass. Very, very big embarrass. I be ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo kaŋ, can you defend it? Ko Yankuba Dabo niŋ Bamba Kamara niŋ Lamin Silla niŋ this man, Lamin Khan, wolu le ye ɲiŋ dente collaborate, ye ɲiŋ ke, ye Brima, ye moo la taxpayer la kodoo taa ka taa domo. Can you defend that? Ko Yanks Dabo area council la tax kodoolu taa, a ye ɲiŋ fenkoo sponsor. Bari atolu la mansakunda, meŋ ye a loŋ ko Adama Barrow le ye a ɲaatonkayaa. Suuɲaari scandaloo meŋ be wo to, ntolu si wo fo jaŋ ne, ŋa a fo anduŋ n si a defend. Niŋ i ye nte challenge jaŋ, i ko n ye jaŋ Adama Barrow la mansakunda ye kodoo kodi suuɲaŋ, a sama naŋ jaŋ i ye a defend. N bi naa i bee landi le ɲiŋ platform o kaŋ jaŋ ne tak, with the evidence. A te ke la diyaamu kenseŋo ti, i niŋ i la evidence olu, n bi naa ŋa i bee landi i ɲaakoro jaŋ pak. Niŋ i ye kalimoo laa wo kaŋ, i sawunta wo la. Woto m be a loŋ na ko ite nte Caka ne hypocrite. Bari i be ɲiŋ meŋ fo kaŋ Yang Suma, this allegation, you are making allegation. Moolu be i lamoyi kaŋ. People are listening to you. Haa. Bari n ko nte faŋo la muŋ na m be ite la audio lamoyi kaŋ, because nte ye i ɲini jaŋ, ŋa ali ɲini jaŋ fo m bata, m buka ali soto noo. Ali la makaŋ kommaa ɲolu i ka bori n na. Melu ye faŋ ke Barrow la politique jatoolu ti, ŋa ali invite ɲaa wo ɲaa. Nobody is interested to talk to us. Just ka naa le n dammaa ka kuma ɲaabaa fo doroŋ, niŋ i dunta doroŋ i ko ka naa moolu le mislead. Haa, pala, ali ka diyaamu moolu melu ye, ali a loŋ ko wolu fanaŋ maŋ ke ɲaamaatoo ti de. Ali a loŋ ko moolu melu be ɲiŋ forumoo kono, moolu maŋ ke ɲaamaatoo ti, i maŋ ke sondome saasaatoo ti, anduŋ toolee te jaŋ. To, yooli bonnaa te jaŋ de. Ali ali la kumoolu fo, ali ye taa. Niŋ moolu ye ali la kumoolu lamoyi, i ka ali puruca le, i ko ɲoo, i ko toolee wo le moyi baŋ. Ɲolu dasata le, i maŋ kese. Because niŋ meŋ ka a miira ko meŋ moolu dasata le, ite le maŋ kese. People are listening. Haa, people are listening. I be n kumoo bee dukul dakal kaŋ jaŋ, nte ŋa a loŋ ko i malliŋolu faŋo be a fo kaŋ. Haa. Sheriff Mballow, a je ite, Sheriff Mballow, ite niŋ i kotoo Seeku Mballow, eh? Atolu le ke Adama Barrow la jaloo ti, wo diyaata nte ye baake. Puru atolu ye ke Adama Barrow jaloo ti. Feŋ maŋ diyaa n ye duniyaa kono meŋ ye a sii. I kotoo maa Seeku Mballow loota Amerika ko Barrow mu joŋo le ti. Barrow, Uncle Maccido, a ko itolu la joŋo le mu Barrow ti, fula joŋo le mu. Ate te raayi la Barrow kooma. Je, bii ite niŋ i kotoo bee ye kafu ɲoo kaŋ. Ali ka wo le kumandi fo ka a fo a ye His Excellency, Commander in Chief, you know. Wo la kuwolu ka ke le. Waatoo meŋ ntolu be campaign ke la Barrow, puru Barrow ye ke mansa ti. Seeku Mballow niŋ ite Sheriff Mballow, atolu bee be balandiŋ GDC le, GDC. Fo ali ka a fo Barrow ye ko maccuɗo, ko maccuɗo. Ntolu te raayi la Barrow kooma, m maŋ lafi Barrow la. Bari ali naata doroŋ ali ko m batuŋ silaŋ fanaŋ ka naa domo dulaa ɲini, i kotoo nakinakita, a nakinakita fo i ye a ke adviser ti bituŋ. I fanaŋ be place doo le ɲini kaŋ kodi. A la His Excellency daa, a be a dii la i fanaŋ na le. Barrow la fo, Seeku Mballow niŋ ite la tara Barrow. Wo diyaata nte ye baake. Haa, wo diyaata nte ye baake, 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 baake. Haa, ali si naa, ali ye kumoolu melu fo Barrow ma, ka taa Mamadu Sabally ɲolu, Donke Siise ɲolu. Wolu la taa Adama Barrow yaa, wo diyaata nte ye baake. Haa. Barrow fanaŋ si siyaa, a ye a enjoy, a ye a fo a faŋ ye ko, ali ye n neŋ ne bari silaŋ, ali si naa halaki n ye janniŋ ali lafita meŋ na ali be a soto la. Salaamu aleykum, salaamu aleykum, salaamu aleykum, Sonikara Democracy. M be moolu bee kontoŋ na bii wuraaroo la, m be Mamadi Dramé kontoŋ na, meŋ ye a loŋ ko ate le taa mu ɲiŋ forumoo to. Janniŋ m be continue na, m be NPP nkoolu bee kontoŋ na ɲiŋ forumoo to. Moo wo moo meŋ be jaŋ, a la too aniŋ kontoŋ NPP, Brother Tijan ɲolu, moolu ɲolu, Cham, Mr Kamara ɲolu, Aji ɲolu, Fisuru, m be ali bee kontoŋ na, Modu Keita. Moo wo moo meŋ be jaŋ, m be i kontoŋ na, m be i jayi la. NPP aniŋ parti mennu ye a loŋ ko APRC, NRP, GDP and Citizen Alliance. Ka n na bankoo president kontoŋ, His Excellency President Adama Barrow, Commander in Chief of the Armed Force, Party Secretary General and Leader, NPP, aniŋ Chairman of OIC. Diaspora fanaŋ, m be i kontoŋ na. Yoo, n naata doroŋ ŋa moo kuntaŋ tara jaŋ, moo haasidoo, moo dinkuruŋ, Suleiman Ceesay, meŋ ye a loŋ ko nte buka a lamoyi, because a kulubaliyaata, a maŋ kulu, a ka bula moolu la. So nte niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a taroo, n buka lafi ka debate. So wo le ye a tinna n niŋ a ka ɲaa kaaseyaa. Yoo, because m maŋ a loŋ bii, m maŋ a loŋ saama, niŋ a naata forumoo to, a ɲanta ka diyaamu n ye respectful, bari a ka naa jaŋ ka a fo n ye nte mu haasidoo le. Suleiman maŋ n loŋ bii, n nene maŋ i loŋ bii, n nene maŋ i loŋ saama, n nene maŋ diyaamu. Niŋ i be diyaamu la, nte le ŋa a miira i ɲanta ka diyaamu nte ye respectful. Bari nte wo dinkuruyaa, n te a taa la moo ye, ok? M maŋ i loŋ bii, m maŋ i loŋ saama, niŋ i ye n tara forumoo to, i si naa, i niŋ i ye n debate. Bari kana ka kumoo fo meŋ ye a loŋ ko haasidiyaa kumoo loŋ, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ nafaa soto. Nte te wo taa la i bula. Ok? Ite Keba Bah, i ka naa ɲiŋ forumoo to, i maŋ n loŋ bii, i maŋ n loŋ saama, i ka n moyi doroŋ, so i ka naa jaŋ, i ka a fo i lafita ka n intimidate. Jumaa lemu ite ti? N te wo taa la i bulu, okay? So I will tell you that, please stay away from me. Nte niŋ ite te discuss la politics because m maŋ a loŋ ne i maŋ matured in politics. Atolu haasidiyaa meŋ be ali kono, kutunkanneyaa meŋ be ali kono, ali ka lafi ka wolu jindi moolu bee bulu. Ali te naa la ali ye discuss jaŋ on decent thing meŋ ye a loŋ ko government be a ke kaŋ, because ali maŋ lafi Barrow la doroŋ, ali maŋ lafi a la, ali ko ali be moolu impose la, moo meŋ ye a loŋ ko Gambianolu for over 30 years i be a reject kaŋ, i ko i maŋ lafi a la. Keba meŋ ye a loŋ ko over 30 years a be bankoo ɲini kaŋ, a la fulaŋolu bee kabiriŋ in 96 Angleterre, niŋ i taata jee, ŋa muru naŋ, because ɲiŋ is important puru ŋa ɲiŋ fo i ye. Yoo, baadiŋolu, muruta naŋ, ɲiŋ Suleiman Ceesay, ɲiŋ mu bataroo le ti. Aduŋ bataroo, niŋ i niŋ a be ɲoo la, kana surrender, i ɲanta ka a fo a ye meŋ ɲanta ke la. Yoo, ɲiŋ maŋ n loŋ bii, a maŋ n loŋ saama, nte niŋ n naata politikoo to, ŋa wo fo UDP nkoo or any other person, m be jaŋ, am Sheriff Mballow. Seeku Mballow maŋ tara ɲiŋ forumoo to, moo maŋ ɲaŋ na a too fo la. Suleiman, a ye family soto, a ye kotomaa soto, a niŋ moolu le denta. Nte te wolu la kuwo fo la jaŋ, because wolu maŋ tara politikoo ko. Hani ye a tara ŋa a loŋ ne, wolu be mansakundaa dookuwo la, I have nothing to do with them. So niŋ a be kaccaa kaŋ, let him talk about me, nte ŋa meŋ fo, niŋ a maŋ agree, I will point out. Bari a be dinkuruyaa meŋ la ɲiŋ forumoo to, nte be a ɲaato kuntu la. Ali si wo loŋ. So please, moo wo moo meŋ ye a loŋ ko is in the authority, a si kuma a ye. Yoo, because nte te wo taa la moo ye. Niŋ n naata jaŋ, niŋ ŋa kumoo fo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a maŋ d'accord, a si naa a ye disagree. Bari a be batarayaa meŋ na ka a fo wa, nte niŋ n na kotomaa, fo n na kotomaa be ɲiŋ forumoo to. My kotomaa, he is doing his own job, I'm doing my stuff. Nte maŋ tara Gambia, n maŋ tara dookuwo kaŋ Gambia government, nte I'm working for myself and I take care of myself and my family. N lafita meŋ na, niŋ n lafita party wo party m be belongs la jee, m be tara la jee. So a be meŋ fo kaŋ bee mu kuruŋyaa le ti, meŋ ye a loŋ ko is just been talking as a bigot in this forum, ate ye a miira moolu te a jaabi la. So niŋ i ye kumoo meŋ fo jaŋ, definitely I will definitely respond to you appropriately, because ŋa a loŋ ne i maŋ n loŋ bii, i maŋ n loŋ saama, n denta forumoo to, you have nothing to do with me, okay? If I say anything here about project government, you can come and disagree with me, but not coming and confronting me. I be kuwo fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko you talking bullshit about me. Moolu, i ye a loŋ ite mu tollee le ti. Ite mu moo fuuriŋ tollee le ti ɲiŋ kafoo kono jaŋ. Niŋ i finti jaŋ, i be kumoo fo kaŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto. Suuta tili, wuraaloo, somandaa, any time of the day, ite be kuma kaŋ ɲiŋ forumoo to, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, aduŋ i maŋ politikoo loŋ. So ite mu moo fuuriŋo le, nte te i danku la faŋ. Because n ka a moyi jaŋ throughout the day, i ka haw haw jaŋ ɲiŋ forumoo to. I ka meŋ bee fo faniyaa lem. i be meŋ to jaŋ faniyaa lem doroŋ, i buka feŋ fo jaŋ meŋ ye a loŋ ko ka Gambia samba ɲaato. I be ɲiŋ forumoo to ka kuma fuuriŋo fo doroŋ, i ka wo le saata jaŋ. Kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, ka moolu mislead. Bari moolu ɲaa yeleta ɲiŋ forumoo to, i ye a loŋ meŋ be keeriŋ, i ye a loŋ ne ite mu moo kuntaŋo le ti, ite mu moo kutunkanneŋo le ti, i te moolu siisee, nafaa te i la bii, nafaa te i la saama. Kebaa Bah, i be siiriŋ Italy niŋ Spain teema, i be fuuriyaa la jee. I te naa la forumoo to i ye moolu karandi Gambia la ɲaatotaa, fo ka a ko i be UDP la promote la. UDP meŋ ye a loŋ ko i sontita. UDP meŋ ye a loŋ ko a munta ko bagaasoo meŋ tolita. Gambiyanoolu maŋ lafi UDP la. I daa faata UDP la bii, i te lafi la UDP la. Yoo, so wo le be keeriŋ. So i la fuuriyaa, niŋ i ye a tiliŋ nte yaa, m be a kuntu la le, ite moo fuuriŋ, moo siisee. Sheriff Mballow, a baraka. Anyhow you want to describe me, do that. It's your right. It's your right. Nte maŋ a je komeŋ ko, you know, kuu doo lem. Ŋa a je komeŋ biriŋ n dunta ɲiŋ forumoo kono, n ka diyaamu. Ŋa wo expect le. You can categorize me anyhow. Bari i la haasidiyaa, wo be kenebaa le to. I diyaamu ɲaa, i maŋ ɲaa, wo ye a yitandi ko haasidoo le mu i ti. Because i be kumoolu mennu fo kaŋ, i maŋ ke tooɲaa ti. I be meŋ fo kaŋ, i faŋo buka realize ko i be meŋ fo kaŋ, i be haasidiyaa la. I be kuma kenseŋ fo la, kumoolu le fo kaŋ, meŋ tooɲaa te jee. Ite be meŋ fo kaŋ ko Yankuba Dabo le Brikama Area Council la kodoo taa. A ye ɲiŋ programme o sponsor. Ite ye wo back mintoo le? Wo nte haasidiyaa ti? I be kaŋo laa la moo la, i be wuliyaa laa la moo la, meŋ ye a loŋ ko you have nothing to back yourself. Nte maŋ soola faŋ puru ite ye nte lamoyi. Because ite la nte lamoyoo, fo naa ite nafaa de, a maŋ nte toora feŋ. Haa. Nte ŋa a loŋ ne, Alkuraanoo ka a fo meŋ ne, summun, bukmun, umuyun, fa hum la yarji'un. Niŋ i keta wo ti, hani moolu ka naa le ka i diyaalu duŋ tuloolu koto, i ka lafi ka i feerendi noo, moo buka ite feerendi noo. Fo ali ye haasidiyaa le landi, ali ye paree, ali niŋ moolu ye politikoo ke a senemaa. Haa, bari alitolu ko ali te politikoo senemaa ke la, ali bi naa jaŋ ne ka moolu mislead, ka kuma kalantaŋolu fo moolu, fo paree ali maŋ lafi moolu ye ali jaabi. Ite be meŋ fo kaŋ, i be a fo la moo kuntaŋ, i be moolu kumandi la, i be describe la. You don't want people to describe you. Because ka a fo moo ye moo kuntaŋ, ka a fo moo ye haasidoo, nte buka a je ko wo le mu nendi ti. Niŋ i ko moo kuntaŋ, i be a maarii describe kaŋ ne komeŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maŋ kummaayaa. Nte buka wo le muta nendi ti. Niŋ n ko i ko haasidoo, wo le meŋ ye a loŋ ko, you know, i envy te le, you envy about somebody for something. Because wo mu haasidiyaa le ti. Niŋ i be kumoo fo la, politikoo la right lem, feŋo ferendi diyaata i ye a fo, bari a landi daliiloolu kaŋ. Ka naa, i be kumoolu fo la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ moolu ye i la wuliyaa landi naŋ kenoo to, i ye naa i ko moolu ka i neŋ ne. I ye a loŋ niŋ nte maŋ lafi moolu ye n neŋ, n be tooɲaa le fo la. I maŋ a je biriŋ i naata jaŋ i ye kumoolu mennu bee fo teŋ, i ko n kuulubaliyaata le. Haa, maybe this is how you describe me, bari moolu be ɲiŋ forumoo kono mennu be lamoyi kaŋ, niŋ n kuulubaliyaata i ye a loŋ ne, niŋ n maŋ kuulubaliyaa i ye a loŋ ne. You know, bari niŋ meŋ naata i ye kumoo fo ɲaameŋ, niŋ meŋ ye naafikeyaa kumoo fo, n be i address la as naafikoo, niŋ meŋ ye kuulubaliyaa kuwo ke, n be i address la as i maŋ kuluu, niŋ meŋ ye tooleeyaa kuwo ke, n be i address la as toolewo. Moo morondi ye meŋ ke jaŋ. This is how we gonna address you. I naata le as a hypocrite, wo le ye a tinna n ko i ko naafikoo le mu i ti, haasidoo le mu i ti. Niŋ wo maŋ diyaa i ye, i neŋo jaŋayandi fo a ye jaŋayaa suleeti i ye i ɲaa neŋ. Nte le ye a fo. Bari n ko i pareeta saayiŋ ŋa debate, Sheriff Mballow. Niŋ i pareeta ŋa debate sooma dimaasoo, time o fo n ye, time o time ye feeboo ŋa naa ŋa debate. Haa, n be i respect la, n be i buuɲaa la, n be i horoma la. Haa, bari i ye a loŋ ali ka meŋ muta nendiroo ti, nte buka wo muta nendiri ti de. Fo ŋa ɲoo mankutu fanaŋ. If you play hypocrite, niŋ meŋ understand m be a fo la ne, bro, you act like hypocrite. If you play enviousness, I will tell you, bro, your this action is envious. So, niŋ wo siifaalu fo ali ko n ka ɲoo neŋ, n ka i neŋ ne, n buka i neŋ. Nte, I don't have a problem. Niŋ i ye a je ko n ka meŋ ke, i fee kuulubaliyaa la, fo n ye i la ɲiŋ, you act rude. You know? Niŋ n maŋ tara act kaŋ rude, I will defend it. Nte be meŋ fo kaŋ wo le ɲiŋ ti, ka moo mankutu, aniŋ ka moo neŋ, wolu maŋ kiliŋ. You know, fo ŋa ɲoo mankutu de, because sometimes if you play, niŋ i ye naafikeyaa play, fo moolu si a fo this thing, my brother. So, niŋ i ko kamfaati le bi naa i be nte neŋ na jaŋ, I don't have problem with it. But alitolu le ɲanta ali maaɲaa la, ali la attitude faliŋ na, i be a je la moolu si, because i ye a loŋ hadamadiŋo i ka maa ɲaameŋ, moolu be i describe la wo ɲaama. Niŋ moolu ye wo fo, i ko i ye i neŋ. Niŋ i lafita moolu ye i mankutu ɲimmaa fo ma, a ke ɲaa ɲimmaa ɲaama, my brother. Because nte te naa noo jaŋ m be a fo la Seeku Mballow saalihiinoo le mu ti, Seeku Mballow good boy le mu ti. A ye a tara, Sheriff Mballow, sorry, n ka i niŋ i la brother too le mix, ate maŋ tara jaŋ. N ti naa n ka a fo Sheriff Mballow, good, you behaving good, you do this. A tara n faŋo ye a loŋ ko i be meŋ ke kaŋ, i be naafikeyaa le la, waranto i be hypocrite yaa le la, n maŋ wo fo i ye. Moo wo moo be ɲiŋ groupo kono jaŋ, niŋ i ye i lamoyi faŋo, moo bee ka a loŋ ko i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ, i be naafikeyaa le la, i be haasidiyaa le la. I ka Yankuba Dabo haasidiyaa muŋ ne la? Yankuba Dabo ye muŋ ne soto about, what Yankuba Dabo have to do with this Yellow Day? Niŋ a tara komi i ye evidence olu bondi ko, atolu ye a je le Yankuba ye wo kodoo bondi ɲiŋ account le ye a landi jaŋ. Right now, niŋ i be n diyaamoo meŋ na, I will go against Yankuba. A maŋ ɲaŋ na ke la. Bari ntolu ŋa a je le NPP, atolu la dookuwo mu muŋ ne ti, bari wo niŋ a maŋ ke ka bankoo la kodoo taa, ka taa kampaaɲoo la. Niŋ a ko meet the people to, a ye ali bee soodi motoo kono, Seeku Mballow ɲolu bee bori a nooma, i ye taa n na kodoo buŋ baayi, niŋ i naata i naa sii State House. UDP, atolu ye a miira UDP be ke la le ko NPP. Ntolu la partiyo, we organize than that. Ntolu ka kuu doo le miira. Yoo, n baadiŋolu, m bee ye a moyi, Sheriff Mballow ye la, a ye miŋ saata. Nte kuu dantaŋ m be a jaabi la wo le la. Anduŋ n na jaabiroo te siyaa la jee. Sheriff Mballow, i ko, muŋ ye i jaabi, a ye Seeku Mballow le maa, anduŋ a ɲanta diyaamu la ite ye le. A maŋ diyaamu ite ye directly, a ye Seeku Mballow, a ye kumoo fo wo ye, anduŋ Seeku Mballow maŋ tara wo groupo kono, anduŋ wo mu ite la alifaa le ti, ko ite ye wo koroma, wo maŋ ɲaŋ na ka kumoo fo wo ye, a maŋ ɲaŋ na miŋ fo la wo ye. Ko niŋ Sheriff Mballow ye duniyaa je le. Ite waati wo waati i si finti, United Democratic Party la alifaalu, i be tara wolu le kajafi la, i be i neŋ na. Fo wolu be wo WhatsApp groupo kono le. United Democratic Party la ɲaatonkoolu, surtout Alhaji Ousainou, ali be tara kumoo fayi la wo le kaŋ. Fo wolu be wo WhatsApp groupo kono le. Ousainou Darboe nene ye muŋ ne ke ite la? A nene ye muŋ kuma jawu le fo ite ye? Hani kotoo muŋ ye a loŋ ko Seeku Mballow, Ousainou te kumoo fayi la wo la sako ite. Bari ali ka loo jaŋ ne ali ye a neŋ muŋ diyaata ali ye. Ali ka loo jaŋ ali ye a kajafi muŋ diyaata ali ye. Ali si loo jaŋ ali ye kuma jawoo fo a ye muŋ diyaata ali ye. Ali maŋ i miira ko ite Seeku Mballow la fuuriyaa be kaaɲandi ite ye daamiŋ to. Ali ɲanta a loŋ na ko moo kendoo muŋ je ko Alhaji Ousainou, moolu ye horomoo muŋ ke wo la, ite maŋ wo ke Seeku Mballow faŋo la. Parce que ntelu yaa, ite niŋ Seeku Mballow bee mu joŋo le ti. This is the reality. Ntelu yaa, ite niŋ Seeku Mballow bee mu joŋo le ti, parce que ali ka joŋ maaɲaa le ke. Saayiŋ niŋ joŋo naata, i ko i ka moo le horomantayaa, muŋ ye a loŋ ko alifaa le ɲiŋ bankoo kaŋ. What do you expect in return ko moolu be wo le ke la i la? Niŋ i maŋ moolu la alifaalu buuɲaa, alifaa ite la, ite yaa moo muŋ ye a loŋ faŋ ko wo mu moo fuuriŋ baa le ti, bari ite ye a muta alifaa ti, ite ye a miira jamaa le be wo buuɲaa la? Seeku Mballow be baluu kaŋ bankoo diŋolu la feŋo la. Bankoo la naafuloo i ka a joo wo le la. Ate ka miŋ soto, a ye Amerika fili jee, a taata Amerika, a maŋ kututee jee. Ite be Amerika, i maŋ kututee Amerika. Seeku Mballow muruta naŋ koteke ka a joo bankoo diŋolu la naafuloo la. A taata Maka bii, ɲinaŋ, i ye a samba muŋ ne la? Bankoo diŋolu la naafuloo i ye a samba wo le la. Jee, wo Seeku Mballow kiliŋo, ntelu maŋ feŋ fo noo wo ye. Bari ite si naa muru koteke i ye taa bankoo diŋolu la alifaa nooma, muŋ je ko Alhaji Ousainou Darboe, walla UDP la alifaalu, i ka kumoo cike i ka a fayi wolu toŋo to. I ye a je duniyaa, niŋ i lafita horomoo la, i ka moolu horoma le. Niŋ i lafita buuɲaa la, i ka moolu buuɲaa le. I nene maŋ buuɲaa soto, i maŋ buuɲaa dii moolu la. I nene maŋ horomoo soto, i maŋ horomoo dii moolu la. Seeku Mballow, i niŋ i kotoo bee, ntelu ye ali bee le kaaɲandi. Ali ye muŋ bee fo Adama Barrow ye jaŋ bii, ali be dogo dogo la Adama Barrow nooma, wo dammaa kaaɲanta ali. Niŋ ite mu foroo ti, i mu moo kendoo ti, ite ɲanta i dee la suruku. Parce que ntelu la dookuwo, ali be baluu kaŋ wo le la. Ntelu la kunkoo muŋ ye a loŋ ko ŋa a fita, ŋa a bindee, ŋa a fita, ŋa fiiroo ke jee, samaa naata, Ala ye a falindi, ŋa a bindee, ŋa a soo, ŋa kuwo muumee bee ke, fo n taata sekkoo to ŋa a waafi. Wo kodoo niŋ ali naata niŋ muru naŋ kooma la. Ali ye wo naafuloo ɲiŋ ne cika, ali be ali faŋ balundi kaŋ wo le la. Alitelu le maŋ ntelu tentu, ali ko ntelu ye alitelu tentu. Alitelu maŋ ntelu jayi, ali ko ŋa ali jayi. Ali ko ali maŋ ntelu horoma, ntelu ye ali horoma. Seeku Mballow, ite maŋ i fo kumoo loŋ. Sheriff Mballow, rather. Bari ali bee kaaɲanta yuufuu niŋ yaafaa. Ite Seeku Mballow aniŋ Sheriff Mballow. Ali bee le kaaɲanta ntelu yaa. N te ali horoma noo la, n te ali buuɲaa la, parce que n na dookuwo ali be tuluŋ kaŋ wo le la. N na dookuwo ali be ali faŋ yandaa kaŋ wo le la. Ntelu la moo muŋ ye a loŋ ko ŋa a bondi wuloo kono, n naata ŋa a samba petrol station, ŋa a kuu fo a koyita, ŋa a yitandi bankoo diŋolu la, ŋa karabanjee maa a la, bankoo diŋolu lafita a la. Ali ko a wo maŋ ke n feŋ ti, ali ko n wula kono moo le, saajii bayilaa le, ninsi bayilaa le mu a ti, a maŋ ke feŋ ti, joŋo le mu a ti. Ntelu ye wo ke feŋ ti, bankoo diŋolu lafita a la, i ye karte fayi a ye, i ye a ke president ti. Ali naata ali ye a cafu n buloo kono. Hakkili dooyaa kamma. Ite ko i kana muru koteke, i ko i be bankoo diŋolu le dooyaa koteke. Ite Sheriff Mballow, ite ɲoŋ moo fuuriŋo nene wuluuta duniyaa le. Dukare, m baadiŋolu, ŋa ali hakkoo daani. Parce que kumoo doo be jee a moyoo maŋ diyaa. Bari Gambia kuu jamaa le ka ke jaŋ. M be ali hakkoo daani la baake, niŋ moo, anyone feel offended. Bari n si ali kontoŋ doroŋ ka ali tentu, ka ali jayi, ka ali niŋ baara, n niŋ ali baadimmaa, pamani, ala baraka baa ke ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.